Осы жазда Астанаға әлемдік былғары қолғап шеберлері ағылмақ. Олар Экспо көрмесі кезінде елордада бірнеше жекпе-жек өткізуді көздеп отыр. Спортшылардың қатарында жаһанға аты мәшһүр Флойд Мейвезер, Мэнни Пакьяо, Майк Тайсон мен Лейла Али сынды майталмандар бар. Одан бөлек қазақ туын мұхиттың арғы бетінде желбіретіп жүрген Геннадий Головкин де Астанаға келеді деп жоспарлануда. Бокс кештері 31 тамыз бен 9 қыркүйек аралығында өтеді. Танымал спортшылардың қолғап түйістіруі 40-тан астам елдің эфирінен көрсетіледі. Көп атақты боксшылар келеді. Бәрі келісім берді. Өте үлкен, өте бір жоғары сезімді, жоғары мейрам болады деп біз сенімдеміз.